Bellu, bellu sta. C'è stazione lì. Guarda, guarda. Ci siamo, ci siamo. Minchia. Però vedi, minchia, io quando sono andato io, no, ma che... Ho visto. Beh. Questi commenti di sottofondo li pigliano. Ma no, guarda. Vedi, vedi. Chiamanzi per il miserio.